Un felis felis dia, un felis djaluna meinta pa un i tur deseando bo tur kos bon, un bon siman, un siman ta bai bira historico pa Kòrsou, historia ta bai keda skibi atrobe pa Kòrsou, pasobra nos ta kuminsá mesora ku e bon notisia, e bon notisia ku mañan den nòmber di Dios lo lo bira ofisial. Andruw Jones den porta di Salon di Fama di Beisbòl Liga Grandi. Andruw Jones kuminsá bati kaba, nan tin habri porta p'e drenta. E yu di Kòrsou serka, mas serka ku nunka, pa bira e promé yu di Kòrsou den Salon di Fama di Beisbòl Merikano. Un bèki nos ta bai tin mas detaye di esaki. Miéntras nos futbòl lokal tambe a kontinuá den fin di siman tras di lomba i ku e kombinashon di resultadonan di fin di siman E ekipo tricolor di Jong Holland, nos bisiñanan, ta bek den friu. Nan ta na promé lugá atrobe di nos máksimo nivel, nos promé divishon di futbòl lokal. Esaki tambe nos ta bai tira un bista un bes aki riba dje. Miéntras nos tin tambe ofisialmente nos selekshon nashonal lo hunga dia 30 di mei próksimo kontra Eskosia den e ikóniko Hampden Park, esei a bira ofisial, nos ta bai para ketu riba esei. Riba Brently Cuas tambe nos tin ku tira un bista. Brently kayente den su ultimo weganan pa e ekipo di Volendam. Brently Cuas por ta bek den selekshon di Kòrsou? Hmm, nos tin bai wak. Mientras su situashon, laga nos bisa asina aki, difísil tin rondó di Quinten Timber despues di deklarashonnan di su entrenador Robin van Persie Quinten a sali defendé su kurpa ku su rason i awor e ta kasi kla pa pasa pa futbòl franses. Tur esei nos a rekapitulá pa bo di dje. Miéntras nos tin beisbòl Liga Grandi tambe pa tira un bista riba dje. Basta informashon. Yankees a buta ultimatum pa Cody Bellinger. Bo Bichette a bai Mets. Kiko esei ta nifiká? I Atlanta ku man na kabes sin temporada kuminsá. Nan shortstop Kim afó kuater pa sinku luna. Tur esakinan nos bai tira un bista riba dje awe den otro edishon di Den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña. Regalando mas ku 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Kuminsá bo binti 26 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di kumpra i gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari binti 26. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Welcome na High Five. High Five ta na Zelandia dilanti di Kooiman. Nos tin airco cu ta rufu solar. E por usa minimum tres panel te cu ocho panel. Bo mester ta akinan pa sa con e ta traha. No bin pa cumpra. Bin compronde con e technology ta traha. Nos ta conecta solar panel directo na e airco. Akinan nos ta usando e airco y nos ta gastando menos cu 400 watt pa dia. Y e ta available den tur capacidad. Bo mester ta akinan na High Five. E airco tin dos aña garantia. Y cent bo ta inverti, bo ta escapa den menos cu 15 luna. Your return of the investment ta 15 luna y garantia ta 24 luna. Na unda bo mester ta? Aki na High Five! High five keeps you cool and grey High five, high five, feel the breeze Cooling down with perfect ease Find us now, come on by At Kaya Zombie Mensen, stop on by. Y nos ta bek den e programa. Nos ta ranca sali mesora cu manera mi a bisa bo, lo e siman aki cu poder di Dios ta bay ta un siman sumamente, sumamente grandi pa Corsou. Pasobra nos Andrew Jones ta para dilanti, literalmente dilanti di e porta di Salon di Fama di Beisbòl Liga Grandi. E bia aki, su di nuebe bia riba boleto, tur kos ta indiká ku e yu di Kòrsou lo bira e promé pelotero di Kòrsou pa logra drenta Salon di Fama di Beisbòl Merikano. E último aktualisashon ku nos ta nos tin di ayer anochi ta mustra ku un total di 50.7% di e boletonan a keda revelá Ke mas ku mitar, nos a bula mitar ku a keda revelá i ku n'e momentunan aki Andruw Jones tin 83.7% e ta di e boletonan e ta paresé riba dje. Konsekuentemente esaki ta hopi mas tantu ku e 75 por shento nesesario pa por drenta Salon di Fama. Ku otro palabra e yu di Kòrsou Ta kómodo, kómodo na e momentonan aki pa por drenta Salon di Fama. Anto e ora ei, faltando algu ménos ku doshen boleto pa keda revelá, esaki ta bon pa indiká tambe, nunka bo no ta bai ful e shen revelá, pasobra tin un par di eskritor di Baseball Writers Association, manera mi a splika bo kaba pa e último luna aki, ta nan ta esnan ku ta vota, nan no ke laga nan boleto keda revelá ni di forma públiko i tampoko unánime nan ta keda ku nan. Entonces semper bo ta bai keda ku un un porsentahe di e boletonan ku nunka nos no ta bai haña sa ta kiko ken a vota. Anto esei ta e realidat. Pero bayendo bèk pa Andrew, Andrew tin 83.7 te ku ayera anochi ora nos tabata wak e último aktualisashon. Anto tin un total di 50.7 boleto a keda revelá. Konsekuentemente ora ei Andruw Jones mester ricibi, mester parece riba unicamente 66% di e sobrá boletonan, e sobrá menos cu 200 boletonan, pa e por drenta Salon di Fama di Beisbol Mericano. E cos ta increibel, nos a caba di pasa november di aña pasá, un momento cu tabata imposibel pa pensa cu lo bira un realidad, y awor aki nos ta den luna di januari, Ya nos ta bai pasa den un momento ku tabata imposibel pa kere ku e lo bira un realidat, un yu di Kòrsou den Salon di Fama di Beisbòl Merikano. Cooperstown ta bai bira, ta bai tin su promé hende ku bo papia papiamentu. Cooperstown ta bai papia papiamentu. Pa duna bo detaye di e anochi, pasobra ta mañan esaki ta e anunsio ofisial, dia 20 Shetor djanochi e programa ta kuminsá di kaminda nan ta bai anunsiá esnan ku ta drenta Salon di Fama ku tur probabilidat ta nos Andruw Jones ku e borikua Carlos Beltran. Shetore ta kuminsá, bo por wak riba MLB Network lo transmití e seremonia aki di anunsio. Anto una bes esaki bira ofisial ku poder di Dios, e ora ei dia 26 di yüni, Kòrsou kompletu, mi sa ku nos tur ta fet, pero nos tin wak pa nos bai den bòshi, men kon ku nos ta bai mundial, nos tin un bai Cooperstown pa einan e seremonia ofisial kaminda ta e introdusí e miembronan nobo di Cooperstown. Hopi great, hopi great i nos no por wara, nos no por warda mañan yega pa kaba. Pasobra ora bo wak bon, Andrew Jones ta, pa hopi e mester ta den kaba, Andrew Jones ku su dies wante di oronan. Mind you, Andruw Jones ta un di e kuater peloteronan ku a bati mas ku 400 honron den su karera i dies wante di oro òf mas den su karera. E otro tresnan, Ken Griffey, Willie Mays ku Mike Schmidt, tur ta den Salon di Fama kaba. Ta Andruw so falta. Mañan anochi un tabla lo bula aki na Kòrsou, shetor djanochi. Bo ta imaginá bo ku abo por bisa bo yu ku ñetu ku abo a mira Kòrsou klasiká pa Mundial i e promé yu di Kòrsou Andruw Jones a keda anunsiá komo miembro nobo di Salon di Fama. Deporte di Kòrsou den tòp último añanan, den último lunanan, inkreibel, hopi dushi i sentimentu ei mañan nos sa ku nos tur lo por pas lo por bai asimilá e ko'i ora nos tende. And the next member of the Hall of Fame is the kid from Curaçao, Andruw Jones. Wow! Ku esaki nos ta bai pa un break. Nos a bo prosesá e koyo ratu. Nos ta bai pa un break. Ora nos ta bèk, nos ta bai futbòl lokal. E trikolornan ta abri siman tin friu. Promé lugá di nos máksimo nivel di futbòl. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta eksperto di aircondition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delandi di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Y nos ta bek den e programa. Nos ta pasa awor pa futbol local. Futbol local a continua den fin di siman aki. Nos ta bay repasa e resultadonan pa loke ta trata e fin di siman tras di lomba di nos maximo nivel. Cos ta cuminsa djabierne cu e ekipo di Inter Willemstad biniendo bek pa gana Saliña dos pa uno. Saliña pica dilanti pero e ekipo di Willemstad ta sa di bolta e wega riba su cabesa pa asina cu golnan di Jimmy de Caster y Roensley Leuteria nan a sal di bolta e wega riba su cabes y a extende nan racha di victoria awor na nan racha di victoria awor na cuater partido y nan tin shete wega sin conoce derota consecutivo, dus shete wega sin perde. Den e resultado cu a la atencion den fin di siman, Centro Dominguito djasabra a sa di propina Scherpenhel un derota di dos pa nada. Ekipo di Dominguito cu ta bini di tres derota sigui a bin bek y a gana dos wega sigui. Nan ta recuperando y posicionando nan mes den e tabla di posicion. Un victoria, un campanazo esaki tabata ta riba ekipo di Scherpenhel. Y den otro wega di djasabra e tricolornan di Jong Holland a gana di e ekipo di Undeba cu score di tres pa nada. Entre e golnan pa e ekipo tricolor bo tabata tin Davidson Rosa cu a anota su di diesinku gol di temporada den e victoria tricolor y cu e combinacion di resultado di djasabra nos tin un lider nobo, Jong Holland, lider nobo di e actual temporada. Bayendo bek pa e resultado nos ta bay bek djadumingu. Djadumingu tambe bo tin cu e ekipo di Den e partido di e prome partido di djadumingu bo tabata di ekipo di Jong Colombia a gana di ekipo di Centro Barber kuater pa nada, mientras e ekipo di Victory Boys a bapulia ekipo di Sub seis pa nada. I ku e resultadonan aki e tabla di posishon ta lo siguiente. Bo tin Jong Holland na kabes den friu 25 punto. Anto Victory Boys mirando e score abultá ku nan a gana kuné ta forma un triple empate pero ku e ekipo di pariba pa motibu di saldo di gol nan saldo di gol positivo diesshete nan tin e di dos lugar den nan nomber na nan nomber Inter Willemstad ku un saldo di gol positivo diesseis ta na di tres Jong Colombia ku un saldo di gol di positivo dieskuater ta na di kuater Skerpenè Mi a bisa bo un triple empate, un cuadruple empate na di cuater, na di cu bintitres punto pa Scherpenhel tambe tin bintitres punto, pero un sal di gol hopi mas abou cu e otronan, sal di gol positivo diesdos. Na costa hopi perta den e parti ariba di e prome division, cinco ekipo, apenas dos punto ta separa nan. Mientras Sendo Dominguito, manera mi a bisa bo, posicionando nan mes hopi mas Solido awor ku e viktoria kontra Skerpenè, dieskuater punto na di seis, nan abri un bentaha ori di sinku punto riba Barber den e bataya pa e di seis i ultimo kupo pa kai a seis. Bo tin Atletico Saliña keda ku ocho, Undeba tambe keda ku shete, Sub tambe keda ku dos, pero e problema pa Sub mirando ku nan tin gana, nan tin un wega menos, un wega un wega mas a bai ku nan ta keda den sotano, awor aki nan nan tin apenas shete wega pa por sali for di sotano, bon aki Prome division ta duna nos, pero un cos ta sigur, Jong Holland, e ekipo di Jong Holland, despues cu den ultimo luna di aña, december, nan a perde nan prome lugar, nan ta recobra esaki y e ekipo tricolor ta habri siman na prome lugar di nos futbol local. Ki bo ta kere ta pasa e siman aki cu ta bin aki? Nos ta haña un Lider nobo of Jong Holland ta sigui mantene? Ban wak, esey ta nos futbol local cu nos ta tira bista riba dje. Pa bo, ban pa un break. Ora nos ta bek, nos ta sali di futbol local, futbol di seleccion. Nos ta bay papia rato riba nos seleccion su wega amistoso cu a keda oficialisa. Nos ta papia riba Brandy Cuas cu ta batiendo riba porta pa por bin bek seleccion. Nos ta tira un bista tambe riba un futbolista di raiz yu di Corsou, Quentin Timber, cu ta rumbo pa futbol frances. High Five ta experto di aircondition. Bin wak kiko mas High Five tin. Nos tin blender, juicer, sandwich maker, rice cooker, kettle. High Five tin mas ku 40 model di frigider den diferente color y tamaño, for di sinku te ku 25 cube na 110 of 220. Solar pa cas, solar air condition, solar luz na cura, solar luz pa decoration y solar luz di Pascu. High Five ta na Zeelandia, delandi di Kooiman. Bin wak so, no bin cumpra y no bisa niun hende si. Stop on by. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di NAPA. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di NAPA di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. NAPA, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek den e programa. Nos ta kuminsá despues ku nos a bisa bo ku e kos tabata práktikamente kla i awor di forma ofisial riba plataformanan di selekshon di futbòl di Kòrsou a bira ofisial ku Kòrsou lo enfrentá den un wega amistoso lo enfrentá e selekshon di Eskosia riba 30 di mei awor. 30 di mei aya na Hampden Park na Glasgow e partido aki lo tuma lugá. Kòrsou kontra Eskosia den un di Kòrsou su weganan amistoso ke ta bai tin esaki banda ku den luna di mart awor Kòrsou lo hunga e FIFA Series aya na Australia kontra Australia i tambe China. Esaki ta bira e di tres partido e amistoso pa Kòrsou riba 30 di mei. Ainda manera nos a indiká na bo kaba, Federashon di Futbòl Kòrsou ta den kombersashonnan pa asina plania un di kuater wega amistoso. Esei lo ta despues di e partido aki Eskosia-Kòrsou. Esei nan ta trahando pa wak e por ta tuma lugá na Kòrsou. Parando ketu pa loke ta trata Hampden Park, esunnan ku por ta no sa unda Hampden Park ta, kua stadion e ta. Bo tin bai bèk den tempu e final di Champions League Real Madrid par Bayer Leverkusen kaminda Real Madrid ta gana ku un di e golnan di mas bunita den historia di un final di Champions League. E gol di Zidane kaminda Roberto Carlos ta bai riba banda robes krus'é anto Zidane manera nan ta bisa na ingles on the volley den laria el a bira klaba e koe te den gol. Den stadion bunita e ikoniko den loke ta trata futbol eskoses i futbol oropeo i den nos selekshon nashonal lo tin e honor di hunga kontra selekshon di Eskosia ku tambe ta preparando pa hunga den mundial. Nan ta bek den mundial despues di 28 aña i nan a skohe Kòrsou. Pa hunga nan wega final prome ku nan sali rumbo pa partisipá den Mundial 2026. Nos tin un kompromiso di peso e ora ei dia 30 di mei kontra selekshon di Eskosia. Kedando rato riba nos selekshon, ta bon pa nos tira un bista riba den e kaso aki Brently Kuwas. Brently Kuwas hungando sumamente bon ultimamente pa ekipo di Volendam. E atakante di 33 aña ultimamente hungando komo sentro delantero, bo por yama un nuebe falso. Tin dos gol den su ultimo dos wega, dos pas di gol tambe den mesun periodo, kuater gol, tres pas di gol den ultimo 11 partidonan. E ta batiendo na porta pa por posiblemente drenta selekshon di Kòrsou. Awor, e ta hasiendo sufisiente? Nos a bai wak ku nos paña Nathaniel Werleman, nos papia kuné riba Brently Kuwas. Nat, felis dia, kon kos ta? Felis dia mi ruman. Bo ta tende mi? Mi te, mi ta tende bo zuiver. Awel bon e ori mi ruman. Tur kos ta bon, spero ku tur kos tambe ta bon ku bo tambe. Sigur sigur, nos a haña ofisial, nos a papia algun bia kaba den programa pero awor si ofisial, Kòrsou Scotland dia 30, algu sumamente bon pa nos, pa nos ponga den un stadion di e peso ei, anto souiso nos ta preparando pa mundial. Awor papiando di esei Nathaniel, den bo ta kere ku tin lugá den nos selekshon awor aki pa Brent Kuwas? E pregunta, e pregunta di mas miyon ta eigenlijk ku tin un spits awor aki ku tin mas tantu wedstrijdritme anto ku ta mas fit ku Bradley Kuwas? Ami no sa ku tin, mi no ta kere ku tin, anto vooral zeg maar met de kwaliteiten van Bradley Kuwas, mi no ta kere ku tin un spits awor aki ku ta in vorm, ku ta hungando tur siman, anto ya, ku ta bezig tin ka gol tambe, lokual ku ta hopi importante. De laatste dos weken nan tin dos gol, dos assist mi ke sa. Dus ya, dat is eigenlijk voor nu nos no por tin un spitse probleem awoki. Paso, bo sa ta bon pa bisa, paso aka awoki den Volendam, anto mi tambe wak e ultimo dos weganan, e kos ta ku wak Brentley tin awoki tin 33 aña, e no ta e mesun buitenspeler ke ta ta antes ke eseinan. Anto miran dor ku ta tin blesure den Volendam, nan a hink'ei nan, anto E ta pas bon kuné, e no ta mesun lie, pero wak, voetballend e ta kom op uit zijn voeten hopi bon, pasobra e por speel mee, anto e ta e ta e ta hinka gol tambe ku ta hopi importante komo ora bo ta un anda posishon di spits. Ja, dus kijk, op basis van zijn kwaliteiten bo ta mira gewoon ku ta un hende ku e por adapt hopi lihe. Anto dor dor di un dor di un hungadó manera dje ku tin hopi ervaring den den futbal, anto vooral futbal profesional gewoon, pasobra ta semper Bradley a hunga ja redelijk hoog niveau, si no ta op de hoogste niveau van Nederland zelfs ook. Dus bo ta dor dor di ervaring bo por mas grandi bo bira bo por kuminsá adapt na bo mes den bepaalde situaties. Nos konosé Bradley komo spits? No, nos no konosé Bradley komo spits, pero nos awor ku nos ta mirando ku dor di su kualiteitnan e por hunga den spits, pero e ta hungando nit as a echte spits, e ta hungando as a valse negen. E ta anto pa lokual ku ami a mira den e weganan di Kòrsou, un spits asina nos mester di dje, un spits ku por yuda nos pa sigui futbal in de op de helft van de tegenstander. Dus ja, voor nu, anto vooral pa lokual ku el a laga mira den e laatste wedstrijdennan ku e ta hungando den spits awaki, mirando, sabiendo tambe ku nos komo selekshon tin Un problema den e spits e spits positie. No lubida riba Castaner ku Castaner tambe ta best wel goed bezig kaminda ta. Pero nos tin Locadia ku awoki haña transfer dus esei ta bai traha riba su wedstrijdritme awoki. Nos tin Paulino ku ta basta yong ainda. Nos tin ku wak kon el a kon e ta bai desaroyá den e den Dusseldorf. Si nos tin ku kies awoki, anto mira ku awoki van oké, we moeten morgen een selectie maken, mi no ta mira un opcion di kon Bradley no por ta un di e opcionnan den spits pa nos. Juist, anto un kos ku bo bisa ei tambe, ritme, ritme ta un kos ku Dick Advocaat a trese dilanti tambe ora nos a klasifiká pa mundial, e di den un entrevista e di wak, Awoki e siguiente ora nos ta bay traha riba mundial nos ta bay traha riba ritmo ken ta hungando bon ken ta produciendo anto manera bo bisa si awoki mester traha un seleccion no tin nada nada cu bo por mira cu ey no ta duna Atlantic US un chance di ta den mi ta bisa bo pa ta den bases pero e mester por ta keda convoca si. Pa mi, pa mi hak in riba bo tambe mesora ku um, abo ta un dje proménan ku a puntra Dick Advocaat zelf ku um, uh, dikon ku Bradley of ku Bradley ta op het vizier. Um, el hasi un wega, el, el hasi un wega ku bo, pero um, ya, awoki No, wara, pa mi bai bek, e tempu ei el a bisa, el a bisa ku e no ta mira, e no ta mira Bradley komo nada otro ku ta un middenvelder of ta un buitenspeler of so, volgens mij. Juist, klopt. Dus, dus awoki ku nos ta mira ku den wedstrijden op de hoogste niveau in de Nederlandse competitie, ku Bradley ta hungando in de spits als valse negen en hij wekelijks een van de beste spelers is van, van Volendam. E no tin niun otro reden pa um, keda sin uh, selecteren. Sí, interesante, wa. Anto, nos ta sigui e asina aki, pasobra tin mas di nos hungadónan ku nos lo tin tira bista riba dje. Nos tira bista kaba riba Jurel ku Kenchi. Kenchi pa kolmo bolbe hinka gol ayera, mind you. Dus, e, e, nos tin un par di hungadó uh, ta hungando bon. Ah, tin e grupo chikitu ku tin ku haña nan Ritmo ainda por ta un Juninho cu ta bezig ta buscando su transfer, Soncho cu su situacion di Middlesbrough, pero un grupo importante di nos hungadónan ta hungando, anto algun di nan ta produciendo tambe den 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 nan ekipo. Mane tem lo bisa nan ta candela awoki. Zo, un papiando di candela prome bo bai, nos tin un bai Rotterdam seco bo ey paso E situashon di Quinten Timber, e situashon ta bai klara awoki, paso e ta kasi kla pa bai Marseille, aya na Fransia, pero un situashon kon abo mes ta mira e situashon, e ku Van Persie, unda bo ta mira Van Persie a faya ku Quinten, kon e situashon a kana yega einan eigenlijk ku basikamente Van Persie ta bisa un kos manera ku Quinten no ta train duru, Quentin ta sali bisa despues, Rumannan, mi buta koki stret, mi ta train duro, mi ta stuko pa e team, mi mi no ta permiti nan keda daña mi nomber. Ki ki kon e situacion aki a para bira asina entre Van Persie ku Quentin Timber? Ayera mi a keda hopi surprised paso eigenlijk mi a bai wak e wega paso Feyenoord er mi ta pero ya mi ta best wel un succes un succes supporter dus Belangrijke wedstrijd, si, si nos ta gewoon in de top, mi ta wak tur wega, si nos ta un tiki mua, mi ta bisa van oké, is goed, mi ta wak cierto wega. Ayera mi a bai wak e wega paso mi ta sa cu Lucien Rimates ta cuminsa den ban, den basis, dus mi ta kere wak gewoon con e ta hunga bai, e ta hunga bala den den Sparta contra di Feyenoord, contra mi team. Dus mi a wak henter e wega, mi a tende tur interviews, anto ya, nos a perde. Despues, prome ke wega ora na interview Van Persie na bisa, Van Persie a bisa ku bèrdat ku na puntra Van Persie van oké dikon Quinten no ta den basis. Siman pasá Quinten a hunga un wega un tiki ya ménos. Anto di bèrdat Van Persie a bisa gewoon ku ya e no ta mira ku tur hungadó pero e ta bedoel e tabata bedoel Quinten ku tur hungadó ta geef alles in de trainingen. Como un trainer, como un trainer tambe ami semper a bisa van mi ke ta eerlijk semper, anto no laga hende pensa cos, dus gewoon zeg alles gewoon in de media zodat er gewoon geen, geen, geen grenzen zijn. Pero awaki door cu mi ta mirando con Van Persie ta bezig ta atende awaki, mi a cuminsa pensa otro, paso. Henter e seizoen kaba e ta bezig ta bisa tur kos, anto e ta e ta papia gewoon, e ta bisa e ta uit su mes, anto ayera e kos a bira manera un tiki mas un tiki vijandig un style. Sea persoonlijk tambe. Dus, si, hopi persoonlijk. Dus, ora ma um, ora el a kaba, despues e wega kaba tambe, um, Quinten Timber, eigenlijk Quinten no tabata pa bin uh, hasi interview ku nada, pasobra nan tabata kla ku ku e uitzending. Ora, ora um, um, nan a bisa van we zijn klaar, anto nan a bisa, oh nee, we hebben nog Quinten Timber. Anto Quinten Timber bin na camera, anto Quinten Timber a, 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 a splika ku locual cu trainer ta haciendo e no ta leuk gewoon paso el a haci hopi bia caba anto e bia aki e ta e ta eigenlijk er gewoon klaar mee. El a bisa gewoon van ja e ta geef alles el a geef alles gewoon voor de club e ta e ta tur dia e ta bringa voor de club si bo si bo vraag iedereen van de selectie iedereen van de club con Quinten ta atende Tur hende lo bisa bo gewoon ku e ta geef alles voor de club. Dus hij was er gewoon klaar mee. Anto el a bisa gewoon van, ja, het lijkt gewoon op een poppenkast. E style kon Van Persie ta hasi ku su hungadónan paso Quentin ta haña ku e no ta bescherm su hungadónan tampoko. Juist. Dus het was, het was heel, het was heel, ja, verrassend. Verrassend was het zeker, pero het was gewoon, ja. Mi no, nunca mi no a mira un ko pasa asina echt den de Nederlandse competitie. Ya ta un poco a cana su cuminsa fe e cuminsamentu di e seizoen, ora cu el a kita e banchi capitan fe Quinten, Quinten a tum'e keda rustig, despues cada bia e ta manda un cos, manda un cos, bisa un cos Quinten, pero Quinten ta un bon bon di famia yu Corsou e bin wak bo bo cana ta yena bo por tuma te un caminda, anto ya el a el a manda bek riba Van Persie, anto awoki e ta rumbo pa Francia, pasobra Marseille ta casi cla. Ku Feyenoord pa e transfer. E ta bai kuminsá limpi di nobo un ekipo manera Marseille ku tin un bon trainer. Bo tin su kompañero Paixão tambe ta den. Dus e por ta e por yega pega pasobra pa kon e ta haña chèns di por drenta den basis pasobra Guendouzi a bai Turkije. Dus e por yega pega einan anto preparando pa e tambe bai mundial ku Hulanda. Juist, en eigenlijk, met Van Persie was het al begonnen met Hartman. Paso Hartman, Hartman a, a bisa, a laga nos sa kaba ku ta tin kosnan ku e no ta eens ku, kuné met de trainer. Dus dat was gewoon een beetje, e na nos no a tuma e kos serio ainda, pero despues e ku a bira mane, ja, awaki ku Quinten tambe a sali afó, nos a kuminsá mira un patroon, anto por ta, por ta tin ku kuminsá wak kon Van Persie ta bezig ta anda ku su hungadónan, anto no ègt e hungadónan mes. Juist. Mi Javi, bo mester sa many many thanks pa bo insight atrobe. Bo mester sa, nos lo keda den kontakto, kosnan ta birando kayente, nos ta drentando e ruta pa mundial, bai ku nos ta kuminsá na bo e programanan tambe di mundial 2026. Bo mester sa, tur kos bon mi Javi, nos lo keda den kontakto. Igualmente mi ruman stima, danki pa e plataforma atrobe. Yes. Esei tabata Nathaniel Werleman directamente for di Rotterdam, Hulanda. Nos papia kuné un rato di nos seleccion, di Randy Cuas ku ta un ando sumamente bon i e situacion tambe di Quinten Timber. Nos ta bai pa un ultimo break, pasobra ora nos ta bek, nos ta bai beisbol Liga Grandi, tin hopi kos pasando, Atlanta sin hasi un kem, bo pa kuater pa sinku luna, bo tin Bellinger, Yankees a buta ultimatum, take it or leave it. Mientras ku Bo Bichette pa Mets e kos ei ta klòp, e ponga tersera pa Mets bon. Nos ta bai papia un beki riba esaki i hopi mas den mundu di beisbòl Liga Grandi. Bam un break! Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. I nos ta bai mesora pa Beisbòl Liga Grandi. Kuminda nos tin awe huntu ku nos tantu Clinton Girondongo i tambe Carlos Pineda. Guys, felis meinta ainda. Bon siman bosan kada un. Bon, felis meinta, bon siman pa bo i bon siman tambe na Carlos anto tur bo siguidónan. Ban pa e tópikonan ku nos tin awe. Carlos, pa bo tambe pa bo kuminda ai. Di mi parti tambe bon siman, danki pa tin atrobe. Nos ta ban p'e no, ban pa un show ya p'e. Bon, awo ban p'e topiconan, mi ta cuminsa cu Clinton pa e prome topico aki, despues Carlos por reply of bosan ta intercambia durante dje tambe. E si Atlanta a gok e pa nan e un shortstop, nan a tira un gok, gok cu ta un dure grap nan ta bisa na holandes, haci un kem. Pero Atlanta haña un baño di awa friu promé ku temporada hasi un kem afó kuater pa sinku luna. Ta un buraku segun bo Clinton ku Atlanta por yena miéntras ta wardando kem bin? E ta bai bira difísil pa Atlanta yen'é òf ta un situashon ku Atlanta fásilmente por atendé kuné internamente? Segun mi internamente nan no tin masha opcion pa bai yene as such. Mi ta kere ta nan no lo tin ku bai buska un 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 shortstop barata na modo di papia so ya ku nan a paga of nan a yega na un contract segun mi ta binti miyon dollar ku ku Kim. Mi ta kere nan tin ku bai buska un barata pa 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 wanta e buraku te ora ku. Nan lo ta tin un bon shortstop si, pero e lesion aki sigur ku el a sufri na Korea pone ku awor aki e ta bai ta for di akshon, pero ya pa un bia mas pa kontesta bo mi ta kere nan lo tin ku bai wak un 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 shortstop di nivel laga mi bisa di nivel un tiki mas abou pa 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 yena e buraku. Pa ki bo ki bo ta haña Carlos e ora ki ku e manera bo ta pensa men ku cliente of bo ta bisa ku tòg tin un un algu ku nan por hasi di paden pa evitá ku nan tin sigui saka sèn. Carlos a pega bo ta ei Carlos? Carlos a bai ki bon a. Sea Carlos keda pegá ei, mi sa ke pas'é. El a kai afó. En fin, Carlos nos sa. tende mi? Sí, awor nos ta tende bo, awor nos por por papia. Papia luma. Sí. Sí, mi ta kere um, nan a trese Mauricio Dubon, un di promé kontratashonnan um di Atlanta e temporada, e off-season aki. E souiso a bin ku e meta pa tin um duna versatilidat Mi komo utility player i tambe kaminda diferente hugadó lo tin ku haña day off e lo ta tin ku valen. Mi ta kere promé opshon lo ta e den nan sukursal. Nan tin un nan tin dos tres prospekto. Mi no sa ku nan ta ready pa liga grandi, nan ta basta yòn ainda. Mi no sa ka tantu ta bai away òf lo tin ku wak den free agent un hugadó ku lo sali na ekonómiko di modo ku por bira backup di Mauricio Dubon òf tuma e posishon i Mauricio Dubon lo sigui ku su funshon komo utility te ora ku Ken bin bèk. E ta ta un opshon ku tambe a tende di dje Mauricio Dubon. Oye, por ehèmpel, bo tabata tin Marvin Lodowico mi a bisa mi, e tambe ta kere den Mauricio Dubon, pero problema ta E periodo ke tin wanta wak si paso awoki ta bon ku kem a lesioná, ku e lesion ta awoki paso basikamente si tur kos kana bon ta mei yüni nan ei bo por konta kuné ku ta basikamente un luna pa dos dos luna e por pèrdè pero awor si e kos ekstendé mane ya Mauricio ta bon por ta por shortstop pa e promé tres lunanan di un temporada esei ta bira e problema ku Atlanta lo tin ku bai mas paso bai atende kuné paso ya Atlanta tin pa nan di malu ultimo dos temporadanan a bringa ku leshon di tur manera kos a kuminsá ya kaba e show a kuminsá kaba pa Atlanta awor aki. Ah pero Sí, mi manera ta kere Carlos a un di bisa. maneranan tambe ku Atlanta lo bai ataká ta e sprint training. Den sprint training tambe lo tin hopi non. Non invitadonan, non roster invitees ke men di ta kaminda por ta na bo showcase nan mes pa un trabou. Sí, anto Dubon, manera Carlos a bisa, ta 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 un hungadó ku a yega di fungi den infield na vários okashon pa Houston Astros, ke men mi mi ta kere e por ta normal, e por bira un un esun number un pa sigui ken Tanten ku ta wardando bini por ta nan por bai otro way tambe pa buska kualke otro hungadó pa sera e buraku por ta di e parti utility. Dus tin tin diferente way ku nan por bai, pero Dubon sigur Dubon tambe sigur por ta ta un bon opshon. Awor ban pa un otro un otro kos aki interesante. Yankees a pone pia abou. Ultimatum a kai pa Cody Bellinger i su agente. Atesen aki Esaki ta nos last offer, take it or leave it. E desishon di Yankees aki bosan ta kere ku ta un desishon korekto? Yankees ku e desishon aki por ta ta pèrdè saku, pèrdè kangreu? Òf bo ta bisa ku ta un desishon korekto, Yankees evitando di drenta e bidding war ku a start resientemente pa peloteronan agente liber? Bon, e bidding war a start pasobra esei mi a indiké ku lo bini foi na momento ku Kyle Tucker firma. Awor ku Kyle Tucker firma ta e montante ku el a firma, sigur Bellinger no ta bai keda ku e mesun kantidat di sèn ku e ta tin originalmente. Dus su sèn tambe ta bai subi. Esei mi a bisa bai trempan Ku esnan ku Bellinger a firma awor ku Tucker a firma, esun ku ta hari ta Bellinger, pasobra awor ki su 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 prijs di subi. Ke men einan e bidding war ta bai ta ta start, anto Yankees ya Yankees pa e ultimo tin un par di aña kaba ku Yankees no ta un un ekipo ku ta ègt trata na saka hopi sèn mas, dus Nan ta bai te kaminda ku nan ta haña ta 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 loke ku Bellinger meresé. Anto el a pone pia abou. Ta keda na Bellinger i i su agente pa kiko nan ta bai hasi. Ami ta puru wak e otro banda di medaya. Mi no sa mi no sa presis dikon Bellinger loke bai otro kaminda. Tin mi ta kere tin basta kos faborabel di banda di Bellinger. Kedando Yankees. Yankees mester un jugador manera Bellinger, versátil caminda ponga primera y tambe tur tres posicion di outfield. Sowiso nos sa di e situacion di e Porch cu ta aden den right field cual atrobe ta duna Bellinger un edge pa hasta si e ta den struggle e por e por luci como un un bateador links. Dus tin hopi cos den su ventaha ku mi no sa dikon e lo evaluá pa bai otro kaminda. Again, si nos ta papia business wise, mi ta kere esaki ta e mihó momento pa warda si. E mihó momento pa Bellinger sinta warda un ratu, entertain tur hende, ta awoki, pasobra mi no sa kuantu aña mas Bellinger tin pa kue un bon kontrakt. Su mihó añanan a pasa, e ta tin dos, tres temporada, unu hopi bon ku Cubs, un basta bon aña pasá, pero again, E bai tras di sèn, e bai un kaminda ku e situashon no ta faborabel, nos a mira ke a pas'el. El a el a kai den un un dip pa dos aña, anto ta either go big here of go home now pa Bellinger. E ta p'esei mes mi ta kere e ta e ta purba di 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 chika mas tantu ku ta posibel for dje merkado awor aki. Manera bo a bisa korektamente Carlos, bo wak e bon Berdad e e e e New York ta esun ku ta faboresé, pero ya mi ta kere e ta wak su mes personal i manera bo di su por ta su ultimo kontrakt grandi, e ta wak esei mi ta kere na e momento ai, pero mi sa mi ta sinti ku tòg all by all e ta bai firma bèk si ku New York Yankees. Mi no sa kon serio e otro teamnan ta pa firma Bellinger. Anto vooral Si ke e di bai shete e aña e keda ku eksigí e sèn e si e keda eksigí por bisa manera hopi sèn. Sí. Pasobra e di shete aña ta e problema pa Yankees. Yankees Sí. e di shete o ya na Yankees ni bai seis eigenlijk pero e e shete aña ke ta para riba dje e ta e ta overbodig hoor. Ta kere un otro team ta loko pa bai duna e shete aña ku e ta pidi. Esei tòg, esun mas loko. Ta kla pa entertain. Sa ta falta e otro loko. Pero manera nos ta bisa semper, semper tin un loko si. Papiando di un loko, papiando di un loko, Mets, Mets a duna, como ta bisa, a duna un homber cu nunca a hunga tercera base, sen tres aña, Riba 40 miyon Bo Bichette pa e por bin hunga tercera posicion ke nunca el a hunga, anto riba dje nos tin ku splika tambe ku Bo Bichette ni na su posicion habitual ku ta shortstop y tampoco kaminda el a purba den World Series si e segundo en ta bon. Awor bo ta bay lag'e hunga un posicion completamente nobo anto spera ku manera nan ta bisa holandes komt goed. Bon ya, Wou, bo ta comprende. Mets, it's more, more drama, more saga, more telenovela ku New York Mets. Anto si bo wak atrobe loke ta pasando ultimo sinku añanan aki ku Mets, kua nomber e team ta mustra basta atractivo ku Mets. Ora bo tin jugadornan manera Luke Weaver, Devin Williams, Bateria Jorge Polanco, Mark Vientos, Sí, Mendes, e ta supose ta algo atractivo, pero trobe ke bo ta bai haci cu e parti caminda bo ta bai move diferente hugador. Ke mehor ke bo move Polanco, bo move Bo Bichette, bo tin Mark Vientos cu bo ta tene den proceso pa eventualmente bira titular, bo tin Beatty cu ta supose bira un pieza fundamental di bo line-up. Dus atrobe, leuk en alles, But it sounds like more drama pa mi. Anto ami como fanatico Atlanta souiso te pa entertain. Ok. Pero Clinton, bo sa kico ta pret? Anto mi ta bay bek anto aba trece aki dilanti, nos segun mi nos ta mirando locual abo anticipa cu e e doño por ta ta drenta den e plannan di David Stearns. Pasobra David Stearns a papia palabra cla ora temporada caba, nos ta bay traha riba run prevention. Ku ta esta, trese brasa pa sera porta pa evitá kareda, anto drecha nos defensa. Pero ta kontrali ta bai, bo ta bo ta kohe Jorge Polanco, bo te hunga primera, en ta gran en tin gran wante, bo ta kohe Bo Bichette, eigenlijk kontrali na kual Stearns a proyektá ta tumando lugar. Bo a bin ku bo a hasi bo defensa mas malu. Bon, sí, bo bo ta bai purba na e corner, e corner positionnan, pero e e e e kos ta wak. Bo tin preshon di fanatikonan, nan ke mira bo sa e team hasi un splash, e team a faya den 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 atkerí agentenan liber. I mean e tin ku hasi algu. Anto ya bo a yega na bo bishèt anto bo nan a haña un chèns di firm'é. Ofreciele hopi cen, sea cu ta tercera base of segunda base no modi papia cu tin cu bay hunga, pero ba ba cue un free agent grandi. Anto esey mi ta kere e presion di di fanaticonan tabata esun cu un rol mas grandi den e caso aki. Pasobra manera Carlos ta bisa, bo tin un Mark Vientos, amo cu haci bon trabao pa bo aña pasa, dicon no duna un oportunidad di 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 sigui desaroya? Ke men ya. Awor kiko bo ta bai hasi ku Vientos? Esei ta bai bira e pregunta. Ki bo ta hasi ku Luis Angel Acuña? Ata otro un. Acuña. Ata otro un. Mauricio. Ronny Pasobra bo tin Mauricio. Simeon. Ronny Simeon tin Mauricio. segunda. Bo tin Simeon. Pasobra uniko adkisishon defensivo na tino ku nan tin, aunke nan mesun Simeon ku pare aña pasá, pero Marcus Simeon ta uniko. Bo por bisa, pasobra Lindor mes a dep un tiki defensivamente. Bo por Lindor ku Simeon ta úniko garantia nan tin defensivo. For de rest den un field ta Dios sa ki ta bay pasa ku Mets pero mane Carlos indica more drama to the Mets segun mi ta mas miho pa nan segun mi ganamento ta bin despues drama ku intriga Hasta e abo miho hasta e Mets a contract di un Bichette series riba mes Netflix um, si mi ta kere hasta e contract mes mi sa si si bo ke papia di sentiki Ami contract di di Bichette mes el a el a ninga uno di seis cerca Phillies pa e seis aña anto tuma esun di tres of shete aña mi por corda awaki pero e ta opt out for dje prome aña esey ta esey ta loke mi a comprende ke for dje prome aña e mes por opt out of kada aña e mes por opt out. Segun mi Segun mi kada kada e aña e prome mes dos por aña opt out. sowieso si. E prome dos Si aña ke e men por di opt out atrobe si. Kiko vision ta, kiko meta ta, dus mi sa ku e hugadónan ta tuma mèt sa si òf ta Ah, puesta, mi tambe pero ta kere, bo sa, mi tambe awor aki e sí, ta un nos ta bai lokura papia ku si, e nos ta un bro lokura, e ta un Jurgen lokura. van Mi Eyck sa ku ta tòg ora ku tin sèn, intermediá. tin e lokuranan ei. Sí. Ta un serie di Netflix mes no traha, nan ta traha mas sèn ku nan ta traha no aki riba vèlt. Hey guys, many many thanks atrobe, interesante. Bon a, un bek kiko ta kuminsá si un par di siman nos tin kecha ku pichanan ta raportando, nos ta bai tin mas klaridat tambe riba sierto agente liber ku ta biniendo posiblemente pa firma den e siguiente dianan. Masha masha danki rumannan, boso a mesa, nos ta tende di otro. Anto ku esaki tambe nos yega na final di otro edishon di Den Kayente di Wega. Spera ku abo a gosta di e programa. Anto nos ta bisa ori te mañan ku poder di Dios.